Merhaba, doldurabilir misiniz? Geliyorum hocam, bir saniye. Şey yok mu? Ne? Bak Hakan. Tamam. Tamam. Kalsın mı şey? Abi 7 numara. Kalsın mı alayım mı? Kalsın, kalsın. Tamam. Puandır. Yetersiz mi? Yetersiz. 190 demek kapatın mı? Şey de alayım. 250 daha gönderdim. Ön tarafa gelirsek bir işlem için. 7 numara. Toplam kaçtı? 9 numara. Başka kattan mı? Evet, fiyatını burada. 460. Bir de klas kafalyesini de. Telefon alayım 463'e. 507, Evet. 423, 51, 92. Geri kalan. Puanı. Teşekkür ederim. 505 615 0846. Üç tane kent tıraş golü kısa. Teşekkür ederim. Hangisi sizin? Üsttekinden bir bakayım hocam. Tamam. Kolay gelsin. Sağ olun.